Halo kawan-kawan, balik lagi bersama saya di channel Denmas Haryo. Dan pada kesempatan kali ini saya ingin memberikan tips cara mengobati mentok yang sakit, ngorok ataupun keluar lendir pada hidungnya ya kawan-kawan. Sangat mengesalkan sekali dan menyebalkan ya kawan-kawan kalau misalkan mentok kita sakit ya kawan-kawan. Dan ini pasti akan dialami oleh semua yang pernah memelihara atau beternak mentok ya kawan-kawan. Maka dari itu kita harus bisa mengobatinya ya kawan-kawan. Seperti apa cara saya mengobati mentok yang sakit? Yuk kita tonton videonya. Ya halo kawan-kawan, pada kesempatan kali ini saya ingin memberikan tips cara mengobati mentok yang sakit, ngorok ataupun berlendir pada hidungnya ya kawan-kawan. Pasti kawan-kawan semua yang memelihara mentok pernah mengalami mentoknya sakit, ngorok ataupun hidungnya berlendir ya kawan-kawan. Biasanya kalau ngorok itu biasanya bunyi krok itu pada tenggorokannya ya kawan-kawan. Juga disertai dengan hidungnya berlendir, keluar lendir kayak seperti ingus ya kawan-kawan. Dan itu sangat mengesalkan atau menyebalkan ya kawan-kawan, karena itu mengancam hidup mentok kita ya kawan-kawan. Pada kesempatan kali ini saya ingin memberikan tips bagaimana cara menyembuhkannya ya kawan-kawan. Biasanya mentok yang sakit ngorok ataupun mengeluarkan lendir pada hidungnya itu karena kedinginan. Nomor satu adalah kedinginan ya kawan-kawan. Faktor utamanya kedinginan karena pergantian cuaca kawan-kawan. Seperti musim panas mau berganti menjadi musim hujan ya kawan-kawan, ataupun sebaliknya. Pasti cuaca dan suhu itu berubah sehingga mentok kita itu yang berdaya tahan tubuh lemah, pasti sakitnya ngorok ataupun berlendir pada hidungnya kawan-kawan. Bisa juga karena kotornya kandang kita ya kawan-kawan. Kandang yang kotor dan juga lembab karena bekas-bekas makanan ataupun kotorannya itu menumpuk dan tidak dibersihkan, juga bisa berpengaruh kepada kesehatan mentok kita ya kawan-kawan, dan bisa sakit, ngorok ataupun berlendir pada hidungnya kawan-kawan. Dan biasanya saya mengobatinya itu bisa secara tradisional dan juga secara menggunakan obat ya kawan-kawan. Kalau saya menggunakan obat, biasanya saya menggunakan Tentaklor ya kawan-kawan. Obat yang merek Tentaklor itu berbentuk kapsul kawan-kawan. Cara menggunakannya bisa dikasihkan pada mentok kita langsung kapsulnya. Biasanya sehari 2 kali ya kawan-kawan. Bisa juga dengan cara membuka kapsulnya, kita ambil bubuk di dalamnya, kemudian kita kasihkan ke mentok kita ya kawan-kawan. Langsung kita taburkan ke mulutnya kawan-kawan. Dan biasanya saya menggunakan itu Tentaklor itu 2 tablet sekaligus kita taburkan ke mulutnya ya kawan-kawan. Kita copot dari kapsulnya, bubuknya kita taburkan kepada mulutnya kawan-kawan secara langsung gitu kawan-kawan, kalau menggunakan obat Tentaklor ya kawan-kawan. Dan juga saya biasa juga menggunakan Tentaklor itu 2 tablet sekaligus kita, ataupun 2 kapsul sekaligus kita kasihkan ya kawan-kawan, tanpa dicopot dan diambil bubuknya saja, kemudian kita kasihkan ke mentok kita. Seperti apa obatnya? Tentaklor seperti ini ya kawan-kawan gambarnya. Selain obat Tentaklor, saya juga menggunakan obat ini ya kawan-kawan. Namanya itu Trimizin ya kawan, Trimizin kaplet ya kawan-kawan, seperti ini.
Kalau ini bentuknya tablet biasa ya kawan-kawan, sehingga ngasihnya langsung kita kasihkan saja. Biasanya saya menggunakan ini 2 kali sehari, biasanya pada pagi hari dan juga sore hari ya kawan-kawan. Saya kasihkan ini, dan juga saya menggunakan cara tradisional ya kawan-kawan. Kalau menggunakan cara tradisional, biasanya saya menggunakan kunyit kawan-kawan, dengan cara kita parut kunyit secukupnya, kemudian kita campurkan pada makannya ya kawan-kawan. Jadi komposisi makanan kita, entok kita itu seperti biasa, kemudian kita tambahkan parutan kunir kawan-kawan, kemudian kita kasih makan ya kawan-kawan. Bisa juga saya menggunakan jahe, kencur, juga bawang putih kawan-kawan. Itu kita potong-potong, kemudian kita kasihkan ya kawan-kawan. Biasanya kalau misalnya itu tidak mau, kita paksa kasihkan langsung kepada mulutnya ya kawan-kawan. Kita loloh istilahnya kawan-kawan. Atau bisa juga dicampur di pakannya ya kawan-kawan. Kita parut dulu. Kita parut jahe, kunyit, bawang putih, kita parut halus, kemudian kita campurkan ke pakannya. Cuma kalau cara seperti itu harus membutuhkan banyak bahannya ya kawan-kawan. Lebih baik kita lolohkan langsung saja kawan-kawan, sehingga tidak begitu banyak bahannya. Bisa juga kita menggunakan cara tradisional itu membuat jamu ya kawan-kawan, dengan bahan rempah-rempah seperti kunyit, jahe, kencur, tumbar, terus bawang putih, bawang merah, seperti itu ya kawan-kawan. Kemudian kita haluskan. Setelah kita haluskan, kita campur dengan tepung terigu atau tepung tapioka ataupun dengan tepung ikan, seperti itu ya kawan-kawan. Kemudian kita bikin suatu adonan ya kawan-kawan. Setelah bikin seperti adonan, kemudian kita bikin seperti bola kelereng seperti itu ya kawan-kawan. Kemudian kita sangrai ataupun kita jemur sampai kering kawan-kawan, sehingga membentuk suatu kelereng-kelereng jamu seperti itu kawan-kawan. Ketika mentok kita sakit ngorok ataupun keluar lendir pada hidungnya, kita tinggal lolohkan saja kepada mentok kita kawan-kawan, seperti itu kawan-kawan. Dan lebih baik kalau misalkan entok kita itu sakit seperti itu, 1 atau 2 ekor, segera pisahkan dengan yang lainnya kawan-kawan, karena penyakit seperti itu pasti menular kepada yang lain kawan-kawan, sehingga kita perlu karantina dulu ya kawan-kawan. Kemudian kita kasihkan obat-obat ataupun obat secara kimia ataupun obat secara alami yang sudah saya sebutkan tadi, di dalam kondisi mentok kita sakit dan dikarantina ya kawan-kawan. Seperti itu ya kawan-kawan. Seperti itu tips dari saya bagaimana cara mengobati mentok yang sakit, ngorok ataupun keluar lendir pada hidungnya kawan-kawan. Itu dulu tips dari saya, ditunggu next videonya. Terima kasih kawan-kawan.